إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن عنوان خطبتنا اليوم الهمة العالية والدانية وترك الأثر في حياته. Хастам АллахӀан бу, Цунна хастам бо вай, Цуьнга гечдар доьху вай, Цуьнга вай къиношна гечдар, вай вон Ӏамалшах лардар доьху вай. Цул тӀаьхьа хастам бу Делан Элчанна, цуьнан цӀийнан охӀланна, цуьнан асхьабашна, царна тӀаьхьа мел ваьллачунна. Таханлера вай хутбан цӀе адамийн Ӏалашо йоккха хилар, жима хилар. ТӀаккха адамо шен дахарехь дика след йитар. Оцу шина хӀуманах лаьцна хир ду. ХӀокху шина хутбангахь декъа а даьккхина дуьйцур ду вай. Адам, нагахь санна цуьнан Ӏалашо йоккха ялахь, оцу Ӏалашонна тӀекхачарехь къахьоьгу цо. Жима долуш дуьйна и адам йоккхачу Ӏалашонна тӀегӀерташ далахь, и нийса хьалакхуьуш хилар билгало ю иза. Пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, РабиӀат ибн КаӀб олуш, РабиӀат ибн КаӀб олуш цхьа асхьаб хилла, жима стаг хилла иза, кхуьуш кӀант хилла иза, доцца аьлча. 13-14 шо долуш, примерно, иштта хан йолуш. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, гӀо деш чӀогӀа самукъадолуш хилла цо. ХӀора Ӏуьйранна ван а вогӀий, цуьнан неӀаре охьа а хуий, и араволуш ларвеш хилла цо. И араваьлча, ламазан кечам бан цуьнан гӀумагӀ чу хи а дуттий, и гӀумагӀ дӀалуш, и хьавеача, цуьнан и гӀумагӀций хи дуттуш. Даим иштта цуьнан гӀуллакхе хьош цо. ЦӀеххьана цунна цхьа гӀуллакх хилла, цхьа асхьаб хьакхайкха везаш хилчий, ша хьала а оьхкий, ахь аьлча ша гӀур ву хьуна, ахь аьлларг ша хьакхойкхур ву хьуна, цуьнан гӀуллакхе хьош хилла-кх иза. Ӏуьйранна дӀахӀуттий сарралц. Хийлаза Ӏуьйранна веана цунна, дукха Ӏуьйре вогӀу цуьнан неӀаре охьахиъча, цуьнан неӀарехь наб кхеташ хилла аьлла а ду цо. И аравалийра ларвеш Ӏаш. Цхьана дийнахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шена и деш долу гӀуллакх цунах самукъадаьлла, цунна оццул сутара хилар, Пайхамарна гӀо дарна тӀехь сутара хилар, цунна хазахетта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иштта оцу РабиӀас шена ламаз эца хи дуттуш волуш, цуьнга хьала а хьаьжна элира боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дехахь шега аьлла. Хьайна лууш дерг дехахь шега аьлла. Оцу РабиӀас элира, цецваьлла: «Я Расулаллах, хьайга деха боху ахь шена». То есть, проси у меня то, что хочешь, боху ду иза. ТӀаккха Пайхамар ши куьг хьала а иллина, АллахӀе дехча жоп луш ма дай цунна. РабиӀас дукха шега цо аьлла цецваьлла, жима хан лохьа шена ойла ян олу боху цигахь. ХӀун деха деза ца хаьа шена, ахь дукха цӀеххьана хаьттина шега. Дика ду олий, цуьнга и олий, кхидӀа шен ламаз оьцуш ву иза, цо шен ойла еш шена. Ламаз эцна ваьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хьежа а хьоьжуш, и ойлина валлалц Ӏаш ву. Жима ойла а йо оцу РабиӀас Пайхамаре олу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Расулаллах, хьоьга хӀун деха деза? Шена хӀун деза хии шена? ХӀун деза? Ялсамани чохь хьоьца цхьаьна хьан накъост хилар деза шена». Цецволий, Пайхамар хотту цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул жима волуш шена, оццул йоккха ойла. Берийн ойла а йоцуш, дуккхачу адамийн ойла ма ю цуьнан, пайхамаршций цхьаьна Фирдовс чохь хила лаьаш ма ву иза. ШахӀидаш, гӀазоташ деш, тӀемаш беш, цӀийш Ӏенош, синош дӀа а луш йолу оццул лекха, оццул лакхара ялсамани чохь пайхамаршций цхьаьна хила лаьаш, оццул цуьнан йоккха ойланах самукъадаьлла пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дукха цецваьлла цунах, хьоьга цхьамма иштта хьайга хаттар дича жоп ло аьлла, хьоьга пайхамар хӀора дийнахь вогӀуш ву ма хаьий цӀахь болчарна иза. ХӀора дийнахь пайхамар волчу дӀавоьду, суьйранна чу вогӀуш ву ма хаьий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И РабиӀа цуьнан цӀахь болчарна. И цхьана дийнахь и хаттар дан тарло хьоьга, хьайга и хаттар дахь иштта жоп лолахь аьлла, кечам бина цхьамма Ӏамийна ду хьуна и аьлча, дац шена цхьаммо Ӏамийна. Муха делира ахь и жоп аьлла хаьтта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза кӀанта боху, РабиӀас боху. Ойла еш, 13-14 шо долуш кӀант ву шуна иза. Я Расулаллах, хьо дуьнен чохь долуш долу хӀуманна ойла йира ша. ТӀейогӀу хӀума йоьхура ас хьоьга. Я ела дӀаер ю и тишъелла. Яа хӀума ехахь, иза а лур ю ахь шена, иза а яа дӀаер ю. Даим дуьсур долуш долу хӀума дезара суна, оцу даим дуьсур долуш долчу хӀумангахь уггар диканиг хьо гӀур волу ялсамани ю. Уггар лакхара ялсамани хьоьций цхьаьна хила лаара шена. Цунах олуш ду иза хӀимматун Ӏалия. Лаккхара ойла ю цуьнан. Лаккхара ойла ю, кхин лакхара хуьлийла доцуш, лаккхара ойла ю цуьнан. ХӀунда ю цуьнан и лаккхара ойла? Дера ю, шен чуьра дуьйна дика хӀуманна тӀехь хьалакхиош долу бер иштта дикачу хӀуманна тӀехь, дикачу хӀуманна тӀегӀерташ хуьлуш ду иза. Цунна гуш далахь шен дас-нанас ламаз деш, цунна гуш далахь шен дас-нанас буьйсанна хьала а гӀуьттуш, тахӀаджудаш деш. Цунна гуш далахь мархин баттахь йовха йолу заман чохь, йовха яра аьлла ца Ӏаш, де деха дара аьлла ца Ӏаш, марха кхобуш хало хуьлуш. Аьтто балахь, бацахь, шелла гӀийла стаг гича цунна сагӀа луш шен дас-нанас гуш, шен чуьра хьалакхиош ду и адам. И цунна ша дерриге гуш ду. Дада, мама, хӀара вай хӀунда деш ду? ХӀара вай дан дезаш ду? Ду дера, хӀара дича вайн хӀара ма ду хуьлуш, и ма ду вай хуьлуш, ял ма ю, ялсамани ма ю, иштта хьалакхиош долу бер, плюс к этому пайхамар воспитание, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарций, пайхамар окружениехь, пайхамар уллехь хьалакхиъна долуш долу бер, иза даимна лаккхара ойла еш хуьлуш хилла. И лаккхара ойла еш волчу кӀентан стаг вац шуна, кӀант ву шуна, цуьнан ойла ю иза. Масал ду иза. ХӀинца иза хьал ду, пайхамарега шена деха йиш йолуш ву иза, шега Аллахьега цуьнга дехийта. Делахь, хӀокху дуьнен чохь долуш долу хӀуманал сов яьлла лакхара ойла а йоцуш волу стаг масал ду шуна. Цхьана дийнахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, новкъа ваьлла воьдуш а волуш, цӀа вогӀуш цхьана метте цӀа вогӀучу заман чохь, бедуинаш, уьш акха Ӏарбой бу, пустынехь Ӏаш, цхьана метте Ӏаш йолу, цигара кхечанхьа Ӏаш, иштта дехьа-сехьа бохуш Ӏаш волу бедуин волчу чу вирзира аьлла ду иза новкъахь. Чу вирзича, оцу бедуино хьошалла дира пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Даа а делира, мала а делира, шура, хурма, кхиег, кхиег, шен йолуш ерг хьалхайна цунна хьошалла дина-кх цо пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьошалла ша дина а ваьлла, пайхамар ша чуьра ара волуш, цуьнан гӀиллакх хилла, хьо вай долчу охьавеача чу волалахь олуш хилла цо. Хьо вай долчу хьан вогӀий? Ша волчу чу волалахь, и бохург ду, ша а дийр ду хьуна хьошалла боху маьӀна ду цуьнан иза. Дика ду олий, цхьа хан-зама яьллачул тӀаьхьа и Ӏарбочун Мединате ван хьашт хуьлу. Веача, пайхамар волчу вогӀу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я Расулаллах, иштта хьанех ву хьуна, дагавогӀу хьуна ша, дагавогӀу шена, хьан чоьхьа вала, чоьхьа а ваккхий, пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна хьошалла а дой, хьошалла дина ваьллачул тӀаьхьа пайхамар хотту цуьнга: «ХӀинца хьайна луъург дехахь шега». Акха Ӏарбочуьнга пайхамара: «ХӀинца хьайна хӀун деза, дехахь шега». Ӏарбочо олу: «Ой, иштта хьоьга хӀума деха йиш ю-кх шена, зуьй, деха бохург цигахь лууш дерг хӀун ду? Просьба, хьайн просьба ялахь, хьаала шега боху маьӀна ду иза». Ӏарбочо ойла а йой олу: «Я Расулаллах, иштта верховой животное еза шена, иштта тӀехууш говр ялахь, иштта верховой животное еза шена». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна луъург шега дехахь олу заман чохь, цо шена дина хьошалла долу дела, и цунна дика дезаш, эхартан цхьаъ доьхур дац теша цо, шен къиношна гечдар хуьлийла иза, ялсамане хуьлийла иза, иштта цхьа дика хӀума, доккха хӀума доьхур дац теша, сатуьйсуш хоттуш ду цуьнга иза. Делахь хӀокху стеган ойла жима ю, кӀезиг ю. ХӀунда ю цуьнан иштта кӀезиг ойла? Потому что, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарций хьалакхиъна вац иза, пайхамар окружение юкъахь хилла а вац иза. ДогӀу эрна аренгахь кхиъна ву иза, шен эрна аренгахьа шен дуьненан хӀумаш юкъахь хьалакхиъна долу адам ду иза. Я пайхамарций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цуьнан асхьабашций оцу окружениехь кхиъна вац иза. То есть тарбия исламия, исламское воспитание боху хӀума жиммош дуьйна хилла яц цуьнан вукху кӀентан санна. ЧӀогӀа коьрта маьӀна долуш ду, чӀогӀа важно ду, гӀазкхийн маттара аьлча, жиммош дуьйна дин тӀехь, дин хӀумаш юкъахь хьалакхиар. Любой хьайн дин, хьайн дуьнен чохь тӀехӀоттаделла долуш долу хӀума сразу дахьа а дахьа динца дустуш хилар, и адам оцу кепара хьалакхиъна дуй, любой шен тӀехӀоттаделла хӀума динца дустуш. И адам доккхачул тӀаьхьа самостоятельно ахь хӀара ма делахь, и делахь баха а ца дезаш, ша цуьнан ойла йоккха хилар бахьана долуш, ялсаманин тӀегӀертар бахьана долуш, цо и ша лелош ду и хӀума. ТӀехууш йолу хӀума езара шена боху. Ай, тӀехууш йолу хӀума, и проблема яц, олий, пайхамара вир хьайоуьйту боху цунна. ХӀара ю-кх тӀехууш йолу хӀума аьлла. Кхин а дехахь шега. Юха а шанс луш ю цунна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца мукъана цхьа доккха хӀума доьхур дац теша цо шега аьлла. Кхин а дехахь шега аьлча, я Расулаллах, лай езара шена боху цо. Служанка езара шена, рабыня езара шена. Вайн рабыня яц проблема, хьаялаял, цхьа рабыня хьаяла, и дӀало цунна. Ялор яра ша, дола йоккхур яра ша, зуда йийр яра ша цунна. Дика ду, иза ло цунна. Юха олу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца бу хӀунда ца доьху теша цо цхьа лаккхара доккха хӀума олий. Кхин а дехахь шега аьлча, я Расулаллах, жӀаьла дезара шена олу цо. Пайхамар олу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун дан воллу жӀаьла? ЖӀаьла иштта уьстагӀий ду шен, дажо заман чохь иштта гӀо дийр дара цара, юха и лардеш, сторожевой хир дара шен иза. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, доккха хӀума цо дехаре сатуьйсуш волу цо, и кӀезиг хӀума даьхча дог духу пайхамаре. Кхоъ-диъ жӀаьла долуш асхьабаш бу, шайн уьстагӀий долуш кхидерг, совнах долчу цхьаъ жӀаьла лойша цунна олий, жӀаьла долуьйту. Юха диъазза хоьтту цо. Кхин хӀун дезар вара? Асхьабо ойла а йо боху: «Я РасулаллахӀ, кхин хӀумма ца деш?» ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цецвелла олу: «Ма тамашийна бу хьан боху», олий. Бану Исраилша хила йолуш йолу къена цхьа зудчо коьрта чу деана долуш долу, цунна хила болуш болу, и цунна хила йолуш йолу йоккха ойла а яц кхахь, къена йоккха зудчун хила йоккха ойла а яц кхахь, оцу Бану Исраил юкъахь хила йолуш йолу. И аьлча асхьабаша дика хӀума довзар тӀехь сутара болуш болу, цара олу боху: «Я РасулаллахӀ, и Бану Исраилша хила йолуш йолу и йоккха стаг хӀун яра теша цуьнан ойла, хӀун дара цо даьхнарг?» аьлла, шайн пайхамаре. Пайхамар олу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Бану Исраилшах йолуш йолу оцу йоккха стага хӀун динера шуна аьлча боху, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала ваийтина заман чохь, цул хьалха бахийтина ма хилла дуккха пайхамарш Бану Исраилшан. Юсуф хилла цу юкъахь. Оцу Бану Исраилшан ваийтина волуш волу Мусага, Мусас шен къомега вай хӀинца хӀокху махкара дехьа махка дехьадовлуш ду аьлча, оцунна бухахь болуш болчу къомо элира боху, хӀокху махкара кхечу махка дехьадовла йиш йолуш дац тхо, Юсуф пайхамар дакъа тхайца дӀадаьхьчий бен. ХӀунда аьлча оцу Юсуф пайхамарс, Ӏалайхиссалам, тхоьгара аьтта чӀагӀо ю, дакъа дехьадоккхур ду аьлла. Дика ду иза, дехьадоккху вай, мичахь ду, ца хаьа шайна. Хьанна хаьа? Цхьа йоккха стагана хаьа. Йоккха стаг йолчу хьан боху уьш? Муса пайхамарс олу цуьнга, Ӏалайхиссалам. Хьанех, хьуна хаьа боху и дакъа мичахь ду? Мичахь ду иза алахьара? Эр дац ша, цхьа бехкам хӀоттор бу ша, и бехкам ахь кхочушбахь бен, эр дац ша. ХӀун бу и бехкам? Хьоьций цхьана ялсамани чохь хила лаьа шена. Хьо и каш долчу метте тӀенисворг. Ас тӀенисво хьо, мичахь ду олу и каш, но взамен суна хьоьца цхьана ялсамани чохь хила лаьа. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо шега доьхуш долу хӀума доккха тарло-кх цунна, хӀунда аьлча цо хӀун ду деш дерг? Нах бига а бигина, кешнашка а бигина, меттах дӀавоьллина шуна Юсуп ду цо олуш дерг, оцунна дуьхьал, и ша дина долуш долу кӀезгара хӀуманна дуьхьал, Фирдовс чохь хила лаьа шуьга пайхамарсий цхьаьна. ТӀаккха цунна и доккха тарло, делахь Дала вахьйу а дой, оцу чу гӀур ю, оцу бехкаман реза хила олу цуьнга. Дика ду, олий, Муса пайхамарс, хьуна иза ахь бохуш дерг хир ду хьуна, хьан тӀе нисде тхо цу кашана. Цо бига а биги, и каш гайта а гойту, цигара хьан воккху цо. То есть, хӀун ду деш дерг? Зудчо ша деш дерг кӀеззиг бен хӀума дацахь, дуьхьал йоккха, доккха хӀума ду цо доьхуш дерг. ХӀунда ду? Ойла йоккха ю цунна. Ялсамани езаш ю иза. Къаналлехь кхин дан хӀума а дац цунна. Оцу хӀуманца мукъана хир дац те шена, аьлла, цунна и кӀеззиг долуш долу хӀуманна дуьхьал и доккха Дала цунна хӀунда луш ду иза, цунна и дезар бахьана долуш. Даггара цунна и дезаш хилар АллахӀара ма хаьий. Цунна и дезар бахьана долуш АллахӀа цунна луш ду иза. Цундела жима долуш дуьйна бер дика хӀума дезарна тӀехь, цхьа кӀеззиг а доцуш, муьлхха ялсамани чу ваха реза а ца хуьлуш, уггар лакхара ялсамани чу вахана тӀехь къахьега дезаш ду бусулба адамо. Оцу чу ваха лаарна тӀехь бераш хьалакхио дезаш ду. Ша и лаарна шен хила ца Ӏаш, шен берий оцу чу даха, ялсамани чу даха, Фирдовс чу даха лаам хила безаш бу. Пайхамара цхьана хьадисехь муха боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш нагахь санна АллахӀе ялсамани йоьхуш елахь, уггар лакхара Фирдовс йоьхийла аша. И уггар лакхарниг ю шуна, цунна тӀехула Ӏарш ю шуна АллахӀе. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ШолгӀа хутбангахьа вай хьахор долу цхьа хьадис, пайхамар заман чохь хилла хӀума ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамийн нигат цӀена далахь, цунна цо шега далуш дерг хӀокху бусулба дин дуьхьа деш далахь, и мел кӀеззиг далахь, АллахӀа и къобалдеш хилар, АллахӀан гергахь и деза хиларна тӀенисдеш хьадис ду иза. Пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏаьржа а йолуш, йоккха къена стаг хилла аьлла ду, пайхамара маьждиг цӀандеш. И пайхамар маьждиг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба нах чу бахкале хьалха хьа а йогӀий, оцу чуьра нехаш, тхов тӀера охьайоьжна йолу гӀа, кхега дӀа а цӀанйой, уьш чу баьхкича царна цӀена меттиг хуьлуьйтуш хилла. Хийлаза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀекхочуш хилла маьждиг чохь, иштта уборка еш йолуш, цунна тӀекхочуш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунах воккха вуьйш хилла иза. Цо деш долу гӀуллакх кӀезиг хеташ ца хилла, доккха хӀума хеташ хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана дийнахь иштта маьждиг чоьхьа ваьлча, и зуда ца гина-кх цунна оцу чохь. ХӀоразза Ӏуьйранна чу веача чохь гуш йолу зуда оцу чохь ца гича, иштта гӀиллакх хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шена даимна шена уллехь гамарзбелла болуш болу нах, царах цхьаъ ца гича, хоттуш хилла цо: мичахь ву иза, хӀун хилла цунна, цомгуш хилла иза, велла иза, хӀун хилла цунна олий, хоттуш хилла. И зуда шена ца карийча, пайхамар хаьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мичахь ю и зуда, ма яц гуш аьлла. Я РасулаллахӀ, яла ма елла иза, аьлла цо. Ой, муха елла иза? Иштта буьйсанна еллера, иштта елира-кх иза, хьаста дукха хан йоцуш елла иза аьлча. Ой, ша шена хаам ма ца бина аша елча аьлча, я РасулаллахӀ, хьо вижина ма вара, буьйса ма яра, буьйсанна ма еллера иза. Хьо набарх ваккха ма ца лаьара шена аьлла. Пайхамар оьгӀазвахана, ша сам ца ваккхина реза ца хилла, и мича дӀавоьллинарг гайта цуьнан каш тӀе вига ша аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан каш тӀе вига, цара каш тӀе вигча, оцу каш тӀе дӀа а хӀоьттина, пайхамар доӀа а дина цунна, оцу зудчунна, докъа ламаз дина цо оцу кашкахь, кешнашкахь. Асхьабаш цецбевлла. Ва нах, хӀара кхин асхьаб ма вац, я тӀемаш бина, я гӀазот дина, я Бадрехь дакъа лаьцна, я цхьа а цхьа доккха хӀума дина зуда ма яц. ХӀара цхьаммо кхин тергал еш зуда ма яцара, и цхьа йогӀу цӀанйо дӀайо кхин деш доккха хӀума ма дацара хӀокхо аьлла хеташ хилла асхьабашна. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша докъа ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа: велларг Абу Бакр хиллехьара, Ӏумар хиллехьара, Ӏусман хиллехьара, я кхин волу асхьаб хиллехьара, аша со набарх воккхур вара буьйсанна юккъехь. Аша цунна йоккха меттиг лорур яра. Амма хӀара елла, хӀара зуда, хӀокхо деш дерг кӀеззиг хетта, аша ша сам ца ваьккхина. Шуна кӀезиг хетахь хӀокху зудчо деш хила долуш долу хӀума, таханлерчу дийнахь оцу зудчо шега далуш дерг дара шуна хӀокху бусалба дин деш дерг. Цуьнга далуш дерг хӀара чохь хӀокху маьждиг чохь вай чу дахкале вайн цӀано яра. И бен дац цуьнга далуш дерг. Къена ю и, йоккха стаг ю иза. Шуна кӀезиг хеттахь, АллахӀан гергахь чӀогӀа доккха ду шуна цо дина хӀума, аьлла, пайхамар хьастийна иза. И бохург хӀун ду? ХӀора бусалба адамо шега далуш дерг дуй, иза дара, кхин цул совнах доьхуш хӀума а дац. Оцу зудчо деш дерг оццул кӀезиг ду кхин цхьа вай ойла йича, гӀазоташка а боьхуш, шайн синош дӀалуш, чевнаш еш болчу нах, цара деш долчуьнга хьаьжча кӀезиг хӀума ду-кх иза. Делахь пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀезиг ца лаьара иза. ХӀунда ца лаьара? АллахӀан гергахь и доккха хӀума долу дела цо динарг. «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها», боху Къуръан чохь Дала. Адаман АллахӀо тӀедуьллуш ма дац цунна ницкъ кхоччул а совнах. Цунна ницкъ кхочуш дерг маьждиг хьа а йохуш цӀандар дара. Цундела цо шен ницкъ кхочуш дерг деш хилла. Цундела ша деш долуш долу хӀума кӀезиг хетта Ӏан мегар дац. «إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وعنا معهم بمنك وكرمك وجودك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.